Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Monga mukudziwa kunena kuti takhala tikukamba kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akhala ali ku Nsanje kumeneku tingoti mchigawo cha Kulowashire makamaka ku Nsanje kumeneku afuna apangise misonkhano ija yoyimayima imene akumema anthu kuti akalembese ndi kumawa kuti makhala tikupasirani mmene amayendera kuchokera ku Blantyre mpaka na kufika ku Chikwawa. Koma apa tabwera ndi nkhani ina imene ikuchitika chongofika ku Nsanje kumeneku Professor Arthur Peter Mutharika atafika malo wina wake adayima nkupumira kuti amweko madzi, koma panachitika zinthu zodabwisa kwambiri kuti gulu la anthu linali pamenepa kumukakamiza kuti ayankhule ndithu, koma zimene zilipo ndizonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi malo ake amene akapange misonkhano amene ayime sikuti malo ena aliwonse, koma chomuyimisa anthu chimene chitu nchodabwisa kwambiri chifukwa chimene chinthu chimene amachitcha kuti chikoka chicha. Aliyense akufuna atamva mawu a adadi, aliyense akufuna atamva mawu a Professor Arthur Peter Mutharika. Nde kumeneku zambiri zikuchitika ndipo tikhale tikupasirani china chilichonse in details, nde mukhale pompo kuti mumve zimene zikhalire. Zachitikaso sabata yatha tinapita ku Mwanza takafika ku Nthamani koma nonse wonse unakutidwa ndi china ntindi cha wanthu ngatiso mmene zikukhala ya siku lalero tili pa ulendo umenewu. Chifukwa chani Professor Mutharika amene adakali kwa chikoka kwambiri kuposa amene ine zinaliyenso 2014 hali yake ndionena kuti tikamayang'ana Professor Arthur Peter Mutharika mfundo zimene amakazisa ndionena kuti munthu akuyenera kuzikhala ndi chakudya chokwanira pamene panopola anthu akudya chitezi chifukwa kuti tiona anthu akumbukira kuti kodi mbuye munthu matani pano kuti tikufuna kupanga chiyani chifukwa anthu aganiza kuti 2025 sakuyenera kuphwanyitsa makuyenera apatse Professor Arthur Peter Mutharika mafuta okwanira kuti anthuwa asiye kudya chitezi zangataziona kuchokera ku convention tapita ku Mzuzu uja ku Mzuzu tapita ku Mwanza lero tili kuno koma pene paliponse amene tikuyenda wina aliyense akuonesa chiphaso chake tu ine ndalembesa chiphaso changa ndichi ndipo sakubisa akuti iwowo chiphaso chawo titu akukachosa akuti chikangawa kodi chikangawacho kwenikweni akunatha kuzanji kwenikweni anthu amati tikachisa chikangawa chimene akulandakuza kasiyano ana maso iwo akulipira kunena kuti chifukwa chota kugona ndi njala chimene chikuwapweteka ndi kugona ndi njala anthu analonjeza kuti adzaja katatu malo modzi akatatu anthu akugona ndi njala palibe tsiku nakudya ndeno anthu ndioperekedwa mtima anthu ndiowawidwa ndiomadziwa munthu akhale wawidwa ndipo akakhala munthu akudya mtima chimene amapanga chiganizo chonena kuti chimene chikuatikala ndi njala azitokuira zidya tsiku lina mene tanyamukira mumzinda wa Blantyre tikhoza kusindikiza pano kuti takumana ndi chikhamu cha anthu nsewu pathabwa mapiri monsewa aja nditufika panchalo apo patikuyandikira kufika kumalo amene akuyenera kuti Professor akayankhule. Tikembezeso kuti kumalo amene akuyankhula ku Professor kokhala khamu la mtundu wanji mlangana ndi mmene zakhalira nsewu ndikukhulupirira unena kuti tikakhala ndi khamu lochuluka kwambiri mwina kuposa makhamu amene takhala tikwasiya mbuyo mulifoti unena kuti anthu zimene akuyembekeza ndiona kuti Professor Arthur Peter Mutharika awauza zotani nanga Professor Arthur Peter Mutharika zimene akuwalonjeza Malawi zimene amakhala kupanga pa 2014 kufika 2019 pamene ena wanangobwera 2019 mwina zanga tikupita ndi nthawi chifukwa tikuona ndithu ndipiti wa akuluakulu onse kutamanga magali moto pano tidangoyima simalo amene tikukhala akutamanga ndi wakali kuti tinyamuke tikatibweso pano kufotokozerani satane walendo umene munali ndine pano Robert Mukoli ndi zangayu Robert Semani makoma nonse Ndi mmene zikukhalira kumeneku ku Nsanje. Apa Professor Arthur Peter Mutharika wafika malo oyambirira pamene pandi pa Nsanje poma, ndipo pamene pali china ntindi cha anthu mmene mukuonera mu chithunzimo kuti ndi munsewu koma mwazaza anthu kwambiri. Nde anthu akuyimba nyimbo zosiyanasiyana, ena akuti munkatinamiza kuti tizizadya katatu koma lero sitikudya mkomwe. Ndi nyimbo zina mwa nyimbo zimene zikuyimbidwa mmalo amenewo. Nde apa ndi
pa Msanje Boma mmene takambira, ndipo ndi malo oyambirira amene Profesa Arthur Peter Mutharika akhale akuchitisa misonkhano yoyimayima. Akachoka pamene patu ali ndi malo angapo, ena mwa iwo ndi pa Ngabu, komanso Bangula, Mchalo, komanso Jeratu. Ni malo ena mwa amene akhale a Profesa Arthur Peter Mutharika akuyimamo nkuwauza anthu nkuwamema kuti akhale mbese. Ndipo malo amenewa akhale akupanga misonkhano imene yoyimayima. Nde malo awa oyambirirawa amene akusegulira china chilichonse ndi Charles Nchacha amene ndi regional governor wa chipani cha DPP mchigawo cha Kumwera. Nde kumeneku akhale akuzusa akuluakulu ena mophatikizapo mtsogoleri wa chipani cha DPP amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Nde ife zambiri sitiyankhulapo kwambiri, inuyo mukhale mukuona china chilichonse chimene chikhale chikuchitika pamenepa, koma patakali pano tiyeni tione mmene zikukhalira ku Msanje Boma. Msogoleli wapuma wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ali malo ano, mai athu Profesa Gertrude Mutharika ali malo ano. Ulemu wanu mai timakunyadirani Secretary General athu olemekezeka Mkhito. Bali